Lliw Nicholas dwi. Dwi'n gweithio fel prif arolygydd am heddlu Gwent yn y Pencadlys yng Nghymraeg. Dysgais i Cymraeg pan oedd i'n plentyn, yn byw yn Tonteg ger Pontypridd. Ond anffodus ar ôl ysgol es i Lundain i'r prifysgol ac wedyn doedd i ddim yn siarad Cymraeg am bron 20 mlynedd. Felly pan des i nôl i Gymru i dechrau gweithio am yr heddlu, oedd yna angen i ail-dysgu Cymraeg, ond erbyn hynny, o'n i wedi colli fy hyder yn gwbl. Pan des i nôl i Gwent, un o'r bethau digwyddodd oedd yna pethau'n digwydd yn y cymuned. A o'n nhw'n edrych am rhywun i siarad i'r camera neu siarad ar y journalists yn Cymraeg i roi barn o roi rhyw fath o statement gan yr heddlu. A roedd neb yn gallu gwneud hwnna. O'n nhw'n edrych ar fi, oherwydd fi oedd y heddwas uchaf oedd yn gallu siarad unrhyw fath o Gymraeg yn Gwent. Felly o'n i'n mynd o flaen y camera i siarad, a roedd hwnna'n anodd iawn. Mae'n anodd iawn defnyddio iaith pan ydych chi ddim hyderus iawn yn beth chi'n dweud. Ac wrth gwrs, chi'n teimlo fod yna responsibility tuag at y cymuned Cymraeg i siarad Cymraeg at safon digon da. A chi'n teimlo bod chi ddim yn cyrraedd y safon yna, a mae hwnna'n anodd iawn. Felly, wrth trio codi fy hyder, ymunais i â cwrs yn Nant Gwrtheyrn yn Gogledd Cymru. Cwrs uwch oedd e, Cymraeg yn y gweithle, ac oedd y cyfle gwir yn gwych. Oedd y cwrs yn intensif. Pobl yn gallu aros yna yn Gogledd Cymru ac yn aros am yr wythnos a gwneud dim byd ond siarad Cymraeg ac yn byw trwy gyfrwng yn Cymraeg. Ac roedd hwnna yn pwysig iawn. Oedd y cyfle yna yn gwneud hollol gwahaniaeth. Ar ôl hynny, oedd hi'n teimlo'n llawer mwy o hyder. O'n i'n defnyddio'r Cymraeg yn cyfweliadau, yn cyfarfodydd, a roedd popeth yn hawsach. Cyn hynny, oedd yn amhosibl, o'n i'n sgwrsio efo rhywun neu sgwrsio mewn cyfarfod am gair neu ddau, o'n brawddeg neu ddau. Ond wrth byw am wythnos trwy gyfrwng y Cymraeg, oedd hwnna'n gwneud hollol gwahaniaeth. Ar ôl hynny, roedd y hyder gwir yn codi. A dyna pam dwi'n credu fod y cwrsiau yma, cwrsiau lle gallwch chi mynd lan at Gogledd Cymru neu De Cymru ac yn byw trwy gyfrwng y Cymraeg a dim byd o'n Cymraeg am wythnos yn gwneud byd o gwahaniaeth. Wel, ers gwneud cwrs yn Nant Gwrtheyrn a ail-dysgu Cymraeg, mae'r byd Cymraeg i fi wedi ehangu. Dwi nawr yn gwybod fwy o pobl tu allan i'r gwaith sydd yn siarad Cymraeg. Dwi'n darllen llyfrau yn y Cymraeg, a dwi'n defnyddio mwy o Cymraeg yn y gwaith. Mae llawer o pobl nawr yn y lle yn dysgu Cymraeg, a mae yna grwpiau, mae yna rhwydwaith o bobl sydd yn siarad Cymraeg yn Gwent. A dyn ni'n cysylltu efo'n gilydd a siarad Cymraeg, a defnyddio Cymraeg ar WhatsApp. Felly mae yna llawer o cyfleoedd allan nawr am fi. Mae pobl eraill i siarad Cymraeg, a byddai'n dweud i unrhyw un sydd â unrhyw diddordeb mewn ail-dysgu neu dysgu Cymraeg am y tro cyntaf, cyfle gwych ydi hwn. Mae yna byd eang tu allan trwy gyfrwng y Cymraeg. Ymunwch, dyn ni'n aros amdanoch chi.